dari mungkin dari jam syutingnya juga, dari lokasi syutingnya juga itu dingin banget di sana karena memang kita di kaki gunung Salak gitu kan, jadi benar-benar dingin, ada capek juga, mungkin tantangan di sana juga. Kalau untuk bawain karakternya Randa menikmati. Beradaptasi dengan dunia acting seperti apa? Beradaptasi di dunia acting, menurut Randa ya acting, musik, nyanyi itu semua keluarnya dari hati gitu. Jadi Randa adaptasinya juga nggak terlalu sulit gitu, karena memang apa yang kita keluarin, apa yang kita tunjukin adalah sesuatu yang kita pikirin, sesuatu yang kita rasain, mirip dengan Randa bernyanyi atau Randa bermusik. Gimana setelah melihat tadi? Setelah lihat filmnya Randa masih mikir-mikir, oh, ini beneran Randa ada di layar bioskop gitu kan, mikir hasilnya kayak gini ya. Proses syutingnya sebenarnya dari lama, dari proses syuting tim juga sering mau ngeliatin karena hasil yang tadi Randa nggak mau lihat, karena memang Randa mau penasaran lihat keseluruhan jadinya kayak apa gitu. Tapi basic acting sendiri juga dari mana? Kalau basic acting sendiri, Randa lebih ya yang seperti yang Randa sampaikan tadi di dalam, bahwa memang Randa mudah ngerasain sesuatu hal, mudah berempati terhadap sesuatu. Jadi itu yang Randa gunain sebagai basic Randa acting gitu, dan juga dibimbing sama tim sutradara dan juga Pak Produser gitu. Jadi dari basicnya sana, karena memang Pak Produser, Pak Elvi juga bilang bahwa basicnya dari acting adalah kita merasakan bagaimana kita merasakan, jadi apa yang keluar dari gestur ataupun dari ucapan atau pilihan kata dari kita akan keluar berdasarkan apa yang kita rasain. Jadi menarik nih sutradara, tajwid dan nafasan bacaan Qurannya fasih banget. Bisa diceritain ini bekal Randa sejak kecil mengaji itu seperti apa? Ya, kalau Randa emang dari sekolah dasar Randa dulu di sekolah dasar Islam Terpadu, terus juga sekolah menengah pertamanya di Islam Terpadu juga. Jadi dari sana Randa dapat basic untuk ngaji dan Al-Quran dari sana. Randa berperan sebagai dokter, ada kejutan kan sebenarnya dari film untuk Quran gitu? Sebenarnya film nyari Randa karena emang pilih dokter yang beda. Randa juga kaget kan, nanya sama ibu saudaraku, emang ada dokter yang rambutnya panjang gitu? Ada, saudara dia ada katanya. Bahkan kan orang jarang banyak yang tahu gitu. Jadi ya mereka malah cuma ngerapihin doang, nggak suruh Randa potong rambut. Sudah cukup puas Randa? Kalau puas jauh dari kata puas, karena memang awal Randa juga pengennya lebih lagi, pengen ada tantangan lagi, dan Randa mungkin berusaha untuk apa ya, pasti berusaha mengeksplor lagi, mengembangkan lagi lah di bidang itu. Ada niat untuk memperdalam dunia acting? Ada keinginan memperdalam, mungkin di karir ini juga, mungkin Randa di musik juga oke, mungkin nyanyi juga oke. Kalau Randa bisa acting, kenapa enggak? Ini sudah ada tawaran? Kalau tawaran selanjutnya belum untuk sementara ya, karena memang film ini belum tayang ya, tanggal 16 ini. Mudah-mudahan dari film ini juga banyak orang yang lihat lah, lihat tahu gitu juga. Film pertama tapi langsung tayang di luar negeri, rasanya? Kaget juga bisa tayang di luar negeri juga. Dan sebenarnya ada beberapa fans juga di luar pada nanya kan dari sebelum itu, bakal tayang di luar nggak gitu. Ternyata tayang juga ya, bisa menghibur lah. Mungkin ada penggemar Anda juga di sana juga, atau penggemar film horor juga di luar sana, Anda yakin banyak. Randa ngerasa actingnya gimana buat bersaing ke depannya nih? Ya ke depan yang pasti kalau kita di musik kan berbanyak referensi, input ke dalam otak kita ya, mungkin menurut Anda dalam acting juga sama. Jadi mungkin Anda akan perbanyak lagi literasi, juga perbanyak tontonan juga, perbanyak juga. Anda juga dari dulu emang hobinya suka merhatiin orang satu-satu, Randa ngerasain apa yang dia lakuin, apa kebiasaannya dia, gimana cara dia bersikap, itu emang Randa suka dari dulu. Mungkin itu juga yang memudahkan Randa untuk memainkan acting di film. Target setelah film ini apa yang mau dikejar Randa? Target setelah film ini, Nyanyi udah, film debut pertama udah apa? kalau target apa ya? Ya semuanya tercapai sih sebenarnya, cuman targetnya adalah bagaimana Randa menjadi yang terbaik di bidang itu, karena banyak saingan kan, di luar juga banyak penyanyi, aktor juga banyak. Gimana caranya Randa akan menjadi yang terbaik di bidang ini semua, itu target Randa. Untuk penyanyi sendiri ada single album yang akan dirilis? Kalau untuk nyanyi, Randa udah persiapin banyak lagu, dan itu akan Randa keluarin pada waktunya juga.
Dan dalam musik juga Randa akan produksi semuanya sendiri, production dan lain sebagainya Randa juga akan pelajari, dan Randa juga akan mencapai target terbaik di bidang itu juga. Randa sedikit dong, asin ngajinya sedikit. Oh iya. Coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Thank you. Randa di TikTok